Wagi d Transworld Radio Onde moyenne, 205 mètres. Laslama-nwen. Win ikkaten akkenni ɣer tewwurt, yebɣa ad yekcem. Iḍ-agi bɣiɣ ad nxemmem cwi ɣef tewwura. Mačči tewwura n yixxamen n ddunit, lameɛna ɣef tewwura n lǧennet, taxeṣṣart. Yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, kecmet si tewwurt iḍeyqen. Imi tewwurt tahrawant d ubrid iwesɛen, ttawin ɣer taxeṣṣart. Ɛuman wid itessen sinna. Lameɛna ay tḍiq tewwurt, i iḍiq ubrid yettawin ɣer tudert, drus i ten-ittafen. Xemmimet tura ɣef uxxam-nwen, iḍ-agi ɣef lmeɣreb, akken ay tettheggi tislit imensi i wid ara ikecmen si lxedma. Ataya, tban-d zdat tewwurt temɣart i ibibben ɣef weɛrur-is taɛkumt isɣaren ay d-tewwi si lexla i ucɛal. Acu ara texdem s teɛkumt-nni? Ɛni ad tekcem s axxam yis, akkenni ɣef weɛrur-is? Xaṭi, ur tezmir ara, alaxaṭer iḍiq lḥal fell-as. Armi tessers-itt, ara tɛeddi si tewwurt, ad tekcem ɣer uxxam. A leḥbab, ayagi d lmital fell-aɣ. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is acḥal ay tḍiq tewwurt yettawin ɣer lexxart. Ula yiwen ur yezmir ad ikcem ɣer lexxart s tɛebga n ddnub d ccer deg wul-is. Ittwakteb, ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. A leḥbab, armi nḍegger ɣef iman-nneɣ taɛkumt n ddnub i aɣ-issamsen ara nekcem ɣer lǧennet? Ɛni yella win ur neskaddeb ara, win ur nexdeɛ ara gma-s? Yella win ur nergem ara deg leɛmer i yuker? Wid i yebbiben deg wulawen-nsen leḥwayeǧ-agi, Ṛebbi yessefhem-aɣ, zemren kan ad ɛeddin si tewwurt-nni tahrawant ittawin ɣer texṣart, ɛumen wid ikeččmen sinna. Tella tewwurt ikeččmen ɣer uxxam. Tella diɣen tewwurt ikeččmen ɣer lḥewc n wuli. Kunwi yesɛan lmal, imken tettakem uli d umɛiz-nwen i umeksa, i ten-ittawin ɣer lexla ad afen lɛic. Llant tmura anida deg unebdu ameksa ad ijmeɛ taqeḍɛit deg yiḍ di lḥewc, ur ten-ittarra ara s axxam. Dinna di lḥewc uli ad ttilin di laman deg lweqt n ṭṭlam. Ur ten-ittaker ḥedd, ur ikeččem ara ɣer lḥewc kra n lweḥc neɣ ayen ara yessengren lmal-nni. Acḥal d abrid d ameksa ara iqeɛɛden iman-is zdat imi n lḥewc, ad yuɣal d tewwurt n lḥewc-nni. Win yebɣan ad yekcem ɣer wuli yellan di lḥewc, isefk-as amezwaru ad yesɛeddi lǧetta umeksa. Ɣef wayagi i d-yenna Sidna Ɛisa deg Inǧil, nekkini kan ay d tewwurt. Ma yekcem walbeɛḍ seg-i, ad ittusellek. Amek i yenǧem Sidna Ɛisa ad yini belli d netta weḥd-s ay d tewwurt ɣer lǧennet? Kunwi yellan d imeksawen, uli-nwen ɛzizit fell-awen. Ma iqerreb-d yiwen ara iḍuren uli-nni, ɛni ad trewlem, ad ten-teǧǧem? D tidet, amestaǧer ur nelli ara d ameksa akken ara yexdem, imi ur ttɣidint ara wulli. Ameksa lɛali yettak tudert-is i wulli-ines. A leḥbab, lweqt-nni mi yebɣa cciṭan ad aɣ-issenger, ad aɣ-yawi ɣer texṣart, Sidna Ɛisa yefka tudert-is fell-aneɣ, iwakken ad aɣ-imneɛ, ad aɣ-issekcem ɣer lḥewc Ṛebbi. Ulac nnbi inejmen ad yefk tudert-is i wid i t-itebɛen, ala d Sidna Ɛisa yellan d aḥeqqi, ifkan tudert-is fell-aɣ, ulama ur t-nuklal ara. Ixdem ayagi iwakken ara ikkes seg wulawen-nneɣ tɛebga-nni n ddnub, ad aɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Am uli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan, bla učči, bla aman. Am izem cciṭan illa, Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ, sɣur Ṛebbi ittuceggeɛ, f wul-ines i d-ifka, tamgerṭ-is atan timneɛ. A leḥbab, Sidna Ɛisa yebɣa iḍ-agi ad tsersem tɛebgiwin-nni n ddnub yellan deg wulawen-nwen zdat ṣṣalib-is, anida i yemmut ad ikkes ddnub-nni i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi. Ula yiwen ur izmir ad ikcem ɣer lǧennet s tɛakumt-nni n ddnub deg wul-is, axaṭer tewwurt-nni tḍeyyeq. Ɣef wayagi i d-yenna Sidna Ɛisa: "Nekkini kan ay d tewwurt, ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittusellek." Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekk d tawwurt n wulli, nekk lliɣ d ameksa, d ameksa lɛali, ssneɣ ulli-inu, ssnent-iyi diɣen, fkiɣ tudert-iw, ma neɣ-tent akken." Ataya nehder-d ɣef tewwurt iḍeyqen lǧennet, tewwurt lḥewc. Tella tewwurt nniḍen, tewwurt n wulawen-nneɣ a leḥbab. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Aql-i ttbeddayeɣ ɣer tewwurt, squrbebeɣ. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, yeldi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i." Sidna Ɛisa yebɣa ad yekcem deg wulawen-nneɣ, iwakken s lemɛacra ad neddu s tdukli ɣer lǧennet. Nekki, ayetma, asmi ldiɣ ul-iw, tawwurt n wul-iw, axaṭer tawwurt n wulawen, yiwen ur yezmir ad tt-yeldi s berra. Lazem mkul yiwen d leɛbad, ilaq d netta ara yeldin tawwurt n wul-is. Axaṭer lliɣ zik selleɣ, ttḥessiseɣ, heddren-d akk f Ṛebbi, walakin nekk ul-iw iɣleq f tidet, iɣleq ɣef wawal n Ṛebbi, iɣleq, ɣelqeɣ tawwurt n wul-iw ɣef wayen yeɛnan Ṛebbi. Walakin asmi ldiɣ tawwurt n wul-iw, ikcem-d Sidna Ɛisa ɣer wul-iw. Xaṭer yenna-d deg wawal-is: "Aql-i-n beddeɣ zdat tewwurt", tawwurt n wulawen-nneɣ. Yella ibedd zdat tewwurt n wulawen-nneɣ, yesṭebṭib-d. Mais, walakin win s-islan, lazem ad ildi tawwurt-is, ad ikcem, axaṭer yenna-d: "Win i yellin tawwurt ad ikcem ɣer wul-is, u ad ččeɣ yid-s imensi, u netta yid-i." Ihi, nekki ldiɣ-as tawwurt n wul-iw. Ikcem-d, ḥaṣun, kullec ibeddel fell-i. Yessken-iyi-d bac, yeɛni, d netta ara yawin ɣer Ṛebbi, netta i d abrid n Ṛebbi, i d tawwurt. Ay gma, ay ultma, acu d ttɛebga-nni ay tbibbeḍ iḍ-agi? Ɛni d ssḥur neɣ d tissit n ccrab? Imken ul-ik iččur d terẓeg. Imken kečč, ay gma, tettheggiḍ iman-ik ad terreḍ ttaɛer. Leḥwayeǧ-agi ttuɣalen fell-nneɣ akk d tɛebgiwin i aɣ-iḥermen ɣef lǧennet. Sidna Ɛisa yeqqar-awen: "Aset-d ɣur-i, kunwi irkul iɛyan, iɛetben, ad awen-sriḥeɣ. Nekkini ay d tawwurt. Ma yetters walbeɛḍ tɛebga-s zdat-iyi, ma yumen xellṣeɣ ṭṭalaba n ddnub n medden irkul s idammen-iw, iwakken win ara yamnen yis-i ad ittuslek si leɛquba n Ṛebbi, ad iɛeddi imiren si tewwurt-nni iḍeyqen ɣer lexxart." Ayetma, tessnem belli usan-d lanbiyat aṭas i d-yusan, walakin yiwen deg-sen ur d-yenni: "Nekkini d tawwurt", neɣ "Nekkini d ṣṣeḥ", xaṭer ur llin ara, ur zmiren ad d-skiddben ayagi. Walakin Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekk i d tawwurt, nekk i d tawwurt i yettawin lǧennet, i yettawin ɣer ṣṣeḥ." Aset ɣur-i, d awal n Sidna Ɛisa, yebɣa ad k-d-yefk leɛfu d lɛafiya. Yessen lxuf yellan deg ubrid-ik, yezmer ad k-imneɛ am tura am zik. Aset iččur d ddnub, ɣur-k ulac lḥeqq, ḥaca leɛyub. Lameɛna Sidna Ɛisa isawal-ak, as-d ɣur-s ad tafeḍ leslak. As-d ɣur-i, as-d ɣur-i, kečč i yeɛyan, iɛebban deg ubrid umenɣi. Ad k-fkeɣ lɛfu, ula d asteɛfu. Imi iwwi fell-as Sidna Ɛisa ddnubat irkul, ay lṛuḥma, yuɣal deg umkan-ik ɣef ssmaḥ-is, ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi udem-is. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥessit mkul ddurt ass n tlata, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer, ɣef ondes moyennes, Radio Monte Carlo. Taswiɛt-agi, d taqbaylit, ma yebɣa llan, ad tili tayeḍ, ma yebɣa Rebbi, d netta i yessnen acu ɣef tebɣam nnuba-agi nniḍen, ma tebɣam awal-is, d ubrid n Sidna Ɛisa, yezmer ad awen-t-yefk Sidna Ɛisa. Yezmer ad awen-t-yefk. Ma d ayen nniḍen, ataya lecɣal-agi merra deg ufus-is. Ma tebɣam, ataya lɛelwan-nneɣ. Wa lexbar n lxir. Tibratin 141. Monte Carlo. Ɛawdeɣ. Nnuba, lexbar n lxir. Tabwaṭ n tibratin 141. Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Rebbi, ad ken-yefk tazmert ad textirem tewwurt-nni iḍeyqen ɣer lǧennet s Sidna Ɛisa, iwakken ara tettuselkem si yir ddunit-agi d texṣart.